akhir zaman. Kalaulah umur saya mundur ke belakang, disuruh saya hidup lagi tahun 1998 balik menjadi penuntut ilmu di Azhar, saya pikir-pikir rasa-rasanya tak sanggup. Sebab begitu berat cabaran pemuda belia zaman sekarang. Sebab dulu masa saya 98 internet tak ada, www.google.com belum ada lagi, YouTube tak ada, WhatsApp tak ada. Jadi bila saya pergi ke Kaherah 2017, penuntut-penuntut bertanya, Ustaz Samad, bagaimana supaya kami ini tidak pacaran, supaya tak ada hubungan dengan perempuan yang tak mahram? Kata saya, tak tahulah, zaman saya dulu memang susah, kata saya. Andai ada saya, oleh sebab itu tidak ada jalan lain kecuali menanamkan akidah keyakinan bahawa pemuda belia bukan dipandang oleh manusia, bukan dipandang oleh pensyarah, bukan dipandang oleh CCTV, tapi yang memandang dia adalah la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Itulah yang ditanamkan ke dalam hati. Maka kita ajarkan bagi ayah, bagi ibu, bagi bunda, ajarkan kepada anak-anak kita sebelum tidur malam ambil wudu, selepas wudu solat sunat, witir 3 rakaat. Supaya apa? Supaya kita suci, dijaga malaikat, baca ayat kursi. Supaya apa? Supaya kita diawasi Allah. Sebenarnya itu menanamkan akidah. Tapi orang-orang tua dulu tak begitu. Sebelum tidur malam, basuh muka, basuh kaki, makan ubat cacing. Bukan kita nak menyalahkan orang tua dulu. Mereka sudah berjasa bagi kita. Tapi mesti ada di dalamnya membangkitkan lagi akidah yang benar. Karena yang sedapat mengikat ini generasi kita ini hanya satu saja. Akidah, akidah, akidah. Dia disebut sebagai akidah kerana dia adalah tali yang diikat simpul mati. Dia disebut sebagai tauhid kerana dia berani mengatakan tiada yang lain kecuali hanya Allah saja. La ma'buda bihaqqin illallah, la mahbuba bihaqqin illallah. Sampai pada puncaknya la maujuda bihaqqin illallah. Yang wujud sebenar wujud hanya Allah semata. Kita ini wujud tapi sampai masanya nanti kita akan tiada berwujud kerana kita akan hancur dimakan cacing tanah. Tinggallah anallah, anallah, anal jabbar, anad dayyan, aku saja. Maka insyaAllah UKM salah satu usaha yang menanamkan akidah melalui fakulti pengajian Islam. Ada jabatan Quran Sunnah, di sana ada jabatan akidah. Para filosofnya menanamkan akidah dengan menapis akidah-akidah yang sesat. Dan di Malaysia pula dikawal oleh mufti. Maka dalam akidah Asy'ari, dalam fiqh Syafi'i, dalam tasawufnya Sunni, Junaid Al-Baghdadi dan Abu Hamid Al-Ghazali. Maka insyaAllah generasi kita akan selamat sampai hari kiamat insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Soalan seterusnya. Apakah pandangan Islam tentang golongan liberal? Siapa mereka ini Pak Ustaz? Saya baca je. Dia tulis Pak Ustaz, saya Pak Ustaz lah. Masya Allah. Liberal, ada patung liberty, bebas, tak ada ikatan. Sedangkan Islam ini hurriyah, bebas, tapi muqayyadah, masih ada ikatan. Kulu, makanlah. Tapi ada yang tak boleh. Hurriman alaikumul maitatu, bangkai tak boleh. Waddamu, darah tak boleh. Walahmul khinzir, daging khinzir tak boleh. Sedangkan dia mau liberal, semua dimakan. Makan, sampai Batman pun dia makan. Setelah datang corona, baru dia pusing. Pening kepala. Oleh sebab itu maka ini dalam liberal masalah makanan. Begitu juga dalam masalah keyakinan. Kata dia, tidak bertuhan pun merupakan suatu keyakinan. Kita tidak boleh menjudge orang. Sedangkan dalam Islam diajarkan, bila ada orang yang berbeza dengan kita, wala ana abidum ma'abattum, wala antum abiduna ma'abud, lakum dinukum, waliyadin. La ikraha fid din. Tapi dalam masalah keyakinan kita mesti meyakini bahawa kita agama yang paling benar. Inna dina indallahil Islam. Bila kita tidak meyakinkan itu kepada anak-anak kita, kita katakan, anakku semua agama benar. Kau nak menyembah Allah boleh. Tak bertuhan pun tak apa-apa. Mana tu tak? Kita tidak boleh mengatakan demikian. Kita mesti mengatakan kepada anak-anak kita, lain asyrakta, kalau kau persekutukan, kau syirikkan Allah, la yahbatanna amaluka, maka amalmu gugur. Tapi bila engkau masuk ke sekolah, di sekolahmu ada orang yang berbeza dengan engkau, kau tetap menghormati dia. Maka kita dalam Islam diajarkan rahmatan lil alamin, menganggap perbezaan ini sebagai suatu kekayaan. Tapi dalam masalah keyakinan,
Sedangkan liberal tidak begitu. Dia mengatakan apapun jalan yang kau pilih, orang tidak akan pernah bertanya kepada engkau tentang keyakinanmu, akidahmu. Yang ditanya orang hanyalah apakah kau bermanfaat atau tidak bermanfaat untuk manusia. Dalam Islam tidak begitu. Dalam Islam diajarkan banyak pun amalnya, kalau dia tidak akidah yang benar, wa qadimna ila ma amilu min amalin, semua amal-amalmu dulu akan aku tunjukkan. Ini sekolah yang kau bina, ini university yang kau bina, ini hospital yang kau bina. Tapi kalau akidahmu tidak benar, maka semua amalmu itu habaan mansura, seperti debu yang dihembus angin. Syarat pertama diterima Allah SWT adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya kira itulah singkatnya tentang liberal. Soalan seterusnya, kenapa manusia lagi tinggi belajar, lagi sombong? Nampaknya menyindir saya. Bukan ni soalan mungkin. Sebab Masya mungkin Allah. dalam ni ramai kan yang ada PhD-nya kan. Masya Allah. Kita belajar agama Islam ini seperti berjalan di tepi pantai. Manakala kita berjalan di tepi pantai mulai masuk ke laut, mata kaki kita tenggelam, kita rasa lebih tinggi, laut itu tak dalam. Makin kita berjalan ke tengah, tenggelam lutut kita, kita mulai merasa kita lebih tinggi, laut tak dalam. Mana sampai dia ke pusat kita, kita mulai berpikir, nampaknya laut ni agak dalam. Sampai agak ke tengah, barulah kita sedar, sebenarnya kita tak ada apa-apanya, laut menenggelamkan kita. Makanya saat kita baca kitab ini, dulu, masa di pondok, masa belajar, itu memegang Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, bukan main angkuh sombongnya. Sebelah kiri Bulughul Maram, sebelah kanan Subulus Salam. Masya Allah. Tapi manakala sampai ke Kaherah, tengok kitab di rumah kawan, apa ni? Fathul Bari Syarah Sahih Bukhari, 1 meter. Oh, aku pun baru tengok sekarang. Dulu bukan main bangganya manakala membawa kitab Jalalain, Jalaluddin Al-Mahalli, Jalaluddin As-Suyuti. Tapi manakala sampai kita tengok kitab besar At-Tafsir Al-Kabir yang ditulis oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi meninggal 606. Sebenarnya kita mesti banyak membaca, barulah kita sedar bahwa kita tidak punya apa-apa. Kenapa Imam Bukhari itu tawaduk? Rupanya Imam Bukhari itu gurunya 2000 orang. Cuba kita hitung kira guru kita, mula tadika hingga PhD. Rasa-rasanya saya dah hitung-hitung tak sampai 200. Oleh sebab itu maka sebenarnya kita ni tiada apa-apa. Cuba baca kitab Al-Mu'jam Al-Kabir, Al-Mu'jam Al-Awsat, Al-Mu'jam As-Saghir. 3.500 guru daripada Sahibul Mu'jam At-Tabrani. Oleh sebab itu maka bandingkan pula dengan Imam Syafi'i. Belajar di Makkah, belajar di Madinah, pergi ke Mesir, pergi ke Syam, pergi ke Persia, kembali lagi ke Uzbekistan. Berapa hafazan hadisnya? Kata dia sendiri mengaku, 600,000 hadis. Orang yang sampai ke makam Al-Hafiz. Apa kata Imam Abdurrahman As-Suyuti? Hafiztu mi'atai alfa hadis, law wajadtu aktsara min dzalika la hafiztuha. Aku hafal 200.000 hadis. Kalau aku dapat lebih daripada itu, maka aku pun akan hafaz juga. Lalu kita di mana dibandingkan dengan mereka? Hadis kita hanya ada ketika laptop dibuka. Laptop tutup, hadis pun hilang. Maka semakin banyak kita kenali ulama, semakin banyak kita tengok kitab, semakin kita tak punya apa-apa, semakin kita merasa tak ada apa-apa, lebih baik menjadi jahil bainal ulama daripada alim bainal juhala. Lebih baik merasa jahil di tengah ulama daripada merasa alim di tengah orang yang jahil. Makanya kata Imam Syafi'i, ma jadaltu aliman illa ghalabtuhu wa ma jadalani jahilan illa ghalabani. Setiap aku berdebat dengan orang alim, pasti aku menang, dia kalah. Tapi setiap aku berdebat dengan orang jahil, pastilah dia menang, aku yang kalah. Oleh sebab itu maka hari ini saya merasa sedang berada menjadi al-jahil bainal ulama. Hari ini Abdul Somad jahil di tengah para profesor, para pensyarah. Mudah-mudahan kita tetap menjadi orang yang tawaduk di hadapan manusia dan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Soalan seterusnya, maaf kalau soalan ini keluar dari tajuk Pak Ustaz. Apa pandangan Ustaz terhadap isu transgender yang pergi ke Mekah? Waduh. Ada namanya khunsa, ada namanya unsa perempuan, ada namanya rajul laki-laki.
Walaysa dzakaru kal unsa. Tidaklah sama antara zakaru lelaki wal unsa dengan perempuan. Az-zakaru wal unsa. Di tengah az-zakaru wal unsa ini ada namanya khunsa. Maaf, beribu maaf. Khunsa ini maaf, kelamin dia dua. Alat dia dua. Satu lelaki, satu perempuan. Maka bila dia lahir, kita tidak boleh buang. Tunggu hingga dia dewasa, lepas itu kita tanya, awak lebih condong kepada lelaki ke perempuan? Kata dia, saya ini rasa-rasanya saya perempuan dan dia pula mengalami period haid, uzur, maaf. Maka dibuanglah yang lelaki, selepas itu dia akan menjadi perempuan. Sebab bila kita buang yang lelaki, rupanya selepas itu dia rasa, awak lelaki ke perempuan? Aku lelaki, kata dia. Kemana kita nak cari, dah hilang dah. Ini tentang masalah khunsa. Maka khunsa ini dibahas dalam kitab-kitab fiqh. Adapun yang menjadi masalah sekarang, kita mesti pastikan dia ini khunsa atau mukhannas. Sedangkan mukhannas memang dia memang lelaki, lahir sebagai lelaki. Tapi bila kita tanya, awak ini lelaki ke perempuan? Saya ini sebenarnya perempuan terjebak dalam diri lelaki. Ini yang jadi masalah. Bila dia betul-betul lelaki, memang terlahir sebagai lelaki dan satu alat dia, maka dia lelaki. Karena kaedahnya man lahu dzakarun fahuwa mudzakkarun. Sesiapa yang ada itu maka dia lelaki. Lalu kemudian dia merasa diri perempuan. Adakah ini pada zaman Nabi SAW? Ada. Manakala dia dibawa menghadap Nabi SAW, Nabi menengok tangan dia pakai inai, daun inai. Inai. Zaman Nabi lelaki tak ada pakai inai. Di bumi Melayu pakai inai. Bukan mukhannas. Orang nak nikah. Zaman Nabi dibawalah seorang lelaki dia pakai inai. Zaman Nabi yang pakai inai itu hanya perempuan. Bila ada lelaki pakai inai zaman Nabi, maka dia dianggap mukhannas. Kata Nabi, ma hadzal rajul? Ini lelaki ini kenapa? Sahabat berkata, dia mukhannas. Kata Nabi SAW, bawa dia ke naqi. Tempat dia adalah naqi. Dia mesti dibuat di suatu tempat, tidak boleh bergaul dengan orang banyak. Sebab rupanya penyakit ini boleh menular juga. Macam corona juga. Dia akan menularkan kepada yang lain. Maka buat dia di naqi. Tempat orang yang sudah mati, baqi.